Alli tuta mashi yachachik. Ñuka shutimi kan Paul Shiwango. Ñuka shutimi kan María Grefa. Ñukanchik kawsanchik Sacha kitipi, Sardinas ayllu llaktapi. Yakurumi yachana wasipimi llankanchik. Pusaq niki UNAE amawta yachana wasipi yachakuq kanchik. Ishkaypura llankashkata yallichinkarawshkanchik. Alli tuta mashi. Alli tuta mashi, imanallata kanki? Mana allillachu kashkani kay punchakunapi. Imatata charinki? COVID unkuytami charini. Ima sacha hampikunawan hampirisha? Pacha mamaka sacha hampikunatami charin, chaytami kanka upyana kanki. Ima sacha hampikunata upyasha? Chuchuwasu karata. Maypita tiyan? Sachapimi tiyan. Chuchuwasu karata llushtisha apamunami kanki. Chaymanta washa kuchunawan aspisha yakupi sumakta mayllashka washa machachik yakupi sakina kanki kimsa punchakama. Shuk punchapika imashna kutita upyasha? Kimsa kutilla upyanami kanki. Tutamanta, chawpi puncha, tuta. Ichilla pillchipi, kanchis punchakama. Ñukaka chay hampita upyashami COVID unkuyta mana charini. Ashkata yupaychani kan rimashkamanta. Shuk punchakama mashi. Minchakama mashi. Kawsawsha kutillara paktamusha kanta rikunkapak. Ashka yupaychani yachachik mashi.